Durante siman ku a pasa por a mira ku trabounan tabata tuma lugá n'e rotonde di Pete Soda Fountain. Esaki tabata relashoná ku trabounan pa drecha e bakprofil ku ta kore for di e área aki di Pete Soda Fountain te ku waf. Si bo ta kòrda komienso di aña, den febrüari di aña aki, nos tabatin un di e plachi betonnan ku tin riba e bakprofil ku ta kore di Pete Soda Fountain bai kaba te den waf. A yega su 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 levensduur i el a kai den otro. Konsekuentemente e tempu ei nos a tuma medida hopi lihe huntu ku Urbaanse Wegenbouw pa nos por a drecha e temporario, nos ta tin hasta un un drempel ariba e e ora pa yega rotonde, medida temporario unda ku nos a bai start e proseso di prepara e prefab beton platanan pa nos por impone bek y awor yega e momento pa nos haci uso di vakantie di school awor aki den pa nos por haci trabou. E ta ta programa pa haci den e ultimo siman di augustus, vakantie grandi, pero e ta cay un poco cortico debi cu nes un periodo ey nos ta tin e duiker na altura di Topcar den caya Ernest Petronia. Kai Petronia ta ta den reparashon tambe. I ora nos a posponé esaki pa e vakansi di skol den luna di òktober. Esun dilanti di Pizza de Fauna ta kuminsá e ta pasa den Kaya Ernest Petronia, e ta bai pasa den Eemanstraat, despues ta krusa patras di banda di Hotel Centrale, e ta bai sùit ta krusa Kaya Grandi na altura poko entre Mango ku La Linda. E ta bai zuitenang drenta Schuttestraat, e ta drenta no, Rifstraat, Schuttestraat y despues caba den waf unda antes Bali tabata ta. Liña aki ta un liña hopi importante pa nos pa nos por hiba e cantidad di awa cu ta yobe pa pa lama y a base ay nos ta mantene nan regularmente y awor aki nos ta ripara cu diferente caminda dor cu ta un construccion bastante bieu cu e beton dek Nan ta kibrando. Nos a ripará ku na Pizza Hut a kibra, den Sokotorolaan, banda di postkantoor ta un pida kai, den Eemanstraat tambe ta un pida ka kai, banda di pariba dilanti di Island Finance, i nos tin un pida ka kibra resientemente, ta nèt ora nan ta kabando ku e trabounan di Plaza Alameda, dilanti korte, ku nos mester a tuma medida i traha e pida ei di biaha nobo hinka otro tubo den e baki pa nos por sigui kuné. Kwen e ta nos tin ku traha un plan mas bisa integral pa nos por drecha i mantené e baki na promé no ku nos kibra.